Bankada opozisaun kontinua alerta ba governu atu toma atensaun ho sériu kona-ba sistema token eletrisidade ne'ebé sempre hasoru fallansu. Tersa-feira, loron 2 fulan ne'e, deputadu Luis Roberto levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tanba token eletrisidade ne'ebé fa'an iha postu venda sira iha Dili laran, sistema sempre aat, no situasaun ida-ne'e hamosu lamentasoens husi kliente sira. Tanba ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e kontinua alerta ba governu atu tau atensaun ho sériu ba sistema fa'an token ne'ebé falla beibeik ne'e. Tomak sempre falla kaer. Sei ke DTL ke aviza ba públiku katak sistema fa'an pulsa token enerjia normaliza hikas ona. Maibé realidade ne'ebé iha, ita hotu akompaña ho enfrenta direta iha postu venda sira iha territóriu tomak sei kontinua error hodi difikulta ba kliente konsumidór sira. Nune'e, bankada KHUNTO levanta iha plenária ohin dadeer-saan ida-ne'e ba ministériu relevante através husi Ministru Asuntu Parlamentares atu identifika lalais ne'ebé kauza hodi bele normaliza hikas sistema. Tanba ne'e, i rohan ba ne'e. Enkuantu deputada Cedelize dos Santos dehan, tuir informasaun ne'ebé nia simu katak, iha postu venda token eletrisidade balun funsiona ona, tanba TIC Timor adapta ona sistema foun no kontinua moderniza efeita ba sistema token. Sira ba duni katak ema antes barak iha ne'ebá, tanba ha'u koko mós liuhusi ita-nia kios sira ka loja ne'ebé mak fa'an, ne'e sistema problema, maibé tuir informasaun ne'ebé mak ami hetan mós katak ita-nia TIC agora komesa adapta sistema foun. Entaun, sira komesa halo modernizasaun, uza, muda sistema ne'e, entaun impaktu ba EDTL pulsa ne'ebé mak la funsiona ho di'ak. Maibé ha'u hanoin agora di'ak ona. Se ha'u la sala. Se di'ak ona agradese, maibé se la di'ak, bele hadi'a, maibé ita presiza liña de komunikasaun ne'ebé mak di'ak entre EDTL ho TIC. Nune'e nia nafatin husu ba TIC Timor molok update ba sistema internet, tenke halo komunikasaun di'ak ho EDTL, empreza públiku, hodi labele prejudika ba sistema token. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post.